Rapidito, chamo, rapidito. Vamos, bailadores, vamos. ¡Oye, morena! Era a agrupación folclórica O Fiadeiro interpretando a Xota e Muiñeira de Silvela, de Vigo. Para reclamar sobre Magnífico. disfraces de superheróis, marque o 1262. 62. Pra.